Góðan og blessaðan daginn. Ég búinn að skjótast inn á Akureyri. Ég átti dásamlega nótt á Arnarnes Paradís. Bara miðja vegu milli Dalvíkur og Akureyrar. Alveg einstakur staður, frábær matur. Borðaði sjókingin urriða, hann var svo ferskur, hann var svo góður. Ég er enn að hugsa hann og verða að hugsa hann örugglega næstu daga. Og skemmtilegt spjall við þau hjón Eygló og Jósavin. Yndislegt. Nú ég kominn á Akureyri. Þið þekkið þessa kirkju. Hérna ætlum við aðeins að skoða okkur og endum svo daginn á Húsavík. Ég hlakka til að fylgja ykkur í dag og gaman að sjá okkur. Listigarðurinn á Akureyri er einstakur garður. Hér var byrjað að rækta 1912 er sama árið og Titanic sökk. Og þá var fólk hér norður við Heimskautsbaug að rækta skrúðgarð. Það er einstakt að labba hérna og það er gaman að segja frá því að við getum fundið hér nokkrar þúsundur tegunda af plöntum og nánast allar íslenskar plöntur sem hægt er að rækta og þær eru að finna hér í einu horni garðsins, íslensku horninu. Það er ótal margt hægt að gera á Akureyri og of langt mála að telja það allt upp. En hérna getum við að sjálfsögðu skellt okkur í hvalaskoðun, við getum farið á paddleboard, við getum notið kaffihúsa, veitingastaða, þessum hugurinn girnist. En það eru fáir staðir í heiminum ef nokkur sem bjóðu upp á hjartalaga umferðarljós og íbúarnir eru bara þetta fullir af ást. En það er eitt sem er að valda mér smá vandræðum. Ég er búinn að vera hérna, ég ætla að reyna að labba hérna upp í miðbæ, en ég er búinn að vera að bíða endalaust þegar það komi grænt ljós. Halló! Nú erum komin inn á listasafnið á Akureyri. Margir fara vitlust með þetta og segja listasafn Akureyrar, þar á meðal ég. Og en hann, Hlynur, hann hefur leiðrétt mig snarlega. Á hvaða sýningu erum við hérna, Hlynur? Hérna erum við á einni af fimm sýningum sem er opinn í safninu núna. Og þetta er verk úr safni. Og listasafnið á Akureyri á alveg eitthvað 800 verk. Já. Og mjög mörg þeirra eru til sýnis út allan bæ, á bara stofnunum Akureyrabæjar, skólum, hlíð og sundlauginni og niður í Ráðhúsi. En hér erum við með svona úrval af verkum. Já. Og þessi sýning verður í gangi allt sumar og alveg fram á vetur. Þannig að hér eru bæði svona norðlenskir listamenn. Elsta verki er frá byrjun síðustu aldar og nýjasta er bara nokkur ára gamalt. Frábært. Skoðum. Ég er á Akureyri ennþá og ég er komin hérna til Venture North. Það er búið að vakúmpakka mig og hugmyndin er sú að hún, Sigga, hún ætlar að fara með mig út á þessum brettum. Já. Og hugmyndin er sú að ég geti staðið á þessu, hérna út á polling. Verður þetta ekki bara, þetta verður ekkert mál? Ekki bara staðið, heldur staðið á haus. Ég get það nú ekki einu sinni bara svona dagstaglega, sko. Sjáni.
Ég lifði þetta af og þetta geggja gaman þegar allir að prófa þetta. Algjörlega, þetta geðvegt. Sjáðu þið hárið, sjáðu hvað ég sættur. Akureyri vissulega dásamlegur staður heimasækja. En það líka dásamlegt að keyra norðurströndina og ég ætla að halda hér áfram. Ég ætla að halda áfram norðurströndaleið nú fer ég á Grenivík. Það staður sem finnst gaman að heimsækja. Það mjög gaman að keyra þar neðan. Sjó! Þegar við förum landið, við erum að skoða landið okkar, við erum að skoða landið okkar Ísland, það fylgir að því að kíkja við genum torfbæ eða svo, hér á bakum ég að Laufás, einn af þeim allra skemmtilegustu og gaman að kíkja þarna inn. Og það sem er gaman að benda á að ef þið farið þarna inn og farið upp á skrifstofu pressin, svona litlu skrifstofu holuna hans sem er réttin á baðstofunni, þá sjáum við að það er svona neyðarútgangur, en að sögn þá var kona viðkomandi press, hún var eitthvað viðskota illa og hann heyrði í henni, hann þekkti fótotækið, þá hljóp hann út úr bakdyrnum. Þetta svolítið góð að segja. Þetta útsýni á bakvið mig útsýnið frá Grenivík. Ég hér alveg við sjóinn eins og við sjáum, en hér það sem vegurinn endar hefur verið byggt fallegt áningarsvæði, fallegur áningastaður þar sem fjölskyldan getur komið saman hér að borða nesti og njóta þessa útsýnis. Nú þegar við höfum fengið nóg af því þá getum við gengið á Þengilshöfða eða ef við erum algerar fjallagetur þá eru leiðir hérðan upp á Kaldbak. Kaldbakur er nú, skulum segja hann sé fyrir fullorna. Hér verslun, hér veitingastaður, hér tjaldstæði, ansi gott, golfvöllur og fótboltaliðið Magni kemur hérðan en þeir eru að fara að spila í næst efstu deild núna í sumar. Hvet ykkur til að kíkja um Grenivík. Gott fólk. Ég kom á Húsavík. Hér verði ég í kvöld. Ég verði alltaf að gista hérna á Kaldbakskoti. Ég rétt fyrir utan. Takk fyrir í dag.